Fakuldade Siénsia de Saúde Universidade Dili, UNDIL, hala'o serimónia tomada de pose ba estrutura foun, hamutuk na'in 17, fakuldade refere ba mandatu tinan 2022 to'o tinan 2023. Serimónia tomada de pose ne'e rasik hala'o iha Salaun Esperansa Aimutin, Dili, sábadu loron 6 fulan Maiu tinan 2023. Dekanu Fakuldade Saúde Públiku, Joanina Carvalho, iha serimónia tomada de pose ne'e hateten, objetivu husi tomada de pose ba estrutura foun ne'e sai hanesan baze legalidade ida, no mós hanesan konfiansa ne'ebé mak fakuldade fó ba Senadu ho nia membru estrutura foun ne'e. Liuhusi lasu amizade ida-ne'e, ita-boot sira hatene ona katak oinsá atu bele hakesi hametin relasaun ne'ebé maka di'ak. Tanba ne'e maka ohin ita realiza atividade ida-ne'e. I depois realiza mós tomada de pose. Objetivu realiza tomada de pose sai nu'udar baze legalidade ida atu nune'e estudante sira nu'udar konfiansa ne'ebé maka husi fakuldade fó ba alin Senadu eleitu no mós ba ninia membru estrutura. Agradese tebes ba alin Senadu sesante, alin Mário, ne'ebé maka ajuda tebes Fakuldade de Siénsia da Saúde durante tinan ida. I fakuldade agradese tebes. Ita-nia Senadu, alin Mário, sempre la hakiduk ho ninia membru estrutura sira hotu. No aleinde ne'e, sei hala'o mós eleisaun hodi hili Senadu foun. Nune'e fakuldade sei hasai kritéria sira ne'ebé iha, kualifikasi sira ne'ebé mak atu eleitu ba Senadu, sira tenke tuir kritéria ne'ebé fakuldade fó sai ona. Iha mós kritéria hirak ne'e maka selesaun dokumentus sira sei liuhusi prosesu entrevista, no mós halo psikotes. Iha fatin hanesan, Celestino Guterres Brites hanesan Senadu foun ba Fakuldade Siénsia de Saúde, Departamentu Enfermajen no Dentária ne'e sente kontente tebes ho ninia mandatu foun iha tinan dahuluk mandatu ne'e. No partisipa iha serimónia tomada de pose ne'e maka estudante sira husi Fakuldade Siénsia de Saúde, dekanu fakuldade refere, xefe Departamentu Saúde Públiku, inklui xefe Departamentu Dentária no konvidadu seluk tan. Reportajen Nova Magno, Senhorina Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.